Việt Nam, ƀiădah mnuih ƀĭng gah Đêga drei. Ñu mâo klei lu mta klei tluh tŭ anei, tluh tŭ anei. Msĕ si ară anei hĭn phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei kơ mâo mluk, ƀơ̆ng klei mluk mgu tơngăl hă. Leh bi dôk Yuăn, dlăng mâo tơ ƀô̆ mta, leh arăng mplư mă, drei atŭk mă. Leh arăng bi tluh drei lu, anôk hma pưk drei mčang ngă ăm dê drei, wă sa drei ngă ăm. Leh anăn drei tluh kơ prăk kăk arăng, snăn. Đa lu klei anôk msĕ si klei ñu mưng, si Yuăn pia, ñu pia nghiện, anăn, cai nghiện anăn. Đa hăt anei, đa kpiê anei. Drei amâo thâo săng, arăng si ngă drei, arăng čiăng bi mdjiê drei. Arăng mlăng klei găm. Đa hŏng anei, đa hŏng kei, ih ƀuh anei, đa sĭ anak čư̆ čhiăng drei, đa čar Arab ti anei. Đa nao mă bruă ƀơi anôk, ƀơi ƀuôn prŏng ƀơi Sài Gòn anei, djiê mơh anei. Lu yơh, ƀiă ƀiă anak Đêga drei. Anăn drei lu yơh, drei amâo, yuadah drei amâo mâo gưt asăp ôh, drei amâo thâo, leh anăn jing bruă mơ̆ng Satan yang jhat. Čiăng bi rai anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Những người đang bị ma quỷ là cầm tù, là trói buộc, là cuộc đời là họ, là không cho họ tiếp nhận là phúc âm là của Giêsu. Nhóm người là không tôn giáo là hoặc thờ cúng ông bà. Là bị cầm tù là dưới các tôn giáo giả, là các thần không phải là chân thần. Snăn drei ƀuh snei là yang jhat. Ñu amâo brei drei đăo kơ klei đăo sĭt ôh. Ƀiădah ñu brei đăo kơ klei đăo, klei arăng mkhưt mă, arăng mplư anăn. Snăn drei hĭn brei drei gĭr hlăm thiê mdê. Leh jih jang phung ayŏng adei mah jiăng hlăm dôk hlăm anei bi nik na ala čar dap kngư drei. Lĕ hlăm klei mplư Yuăn, klei đăo ñu pia Yuăn bi mkhưt mă. Ƀiădah hlei tui hlei ñu, leh anăn ñu, leh lu hŏk kdăk yơh, ñu srai đa mi tŭm ta tŭ anei dih, drei nao bruh drei ñu phung lu. Đa leh kơ ñu lu mta klei ngă soh anăn ñu khăp, yang jhat ñu amâo ngă tŭ anăn. Yuadah tŭ ñu leh. Kâo ñăk nanao, hŏng kâo klei pap mơ̆ng Aê Diê, drei amâo tŭ tŭ klei lŏ gŭ drei pô, đa arăng khăt yua dôk mâo dua, mâo tlâo, ăt dôk djă klei Aê Diê blŭ mơh. Snăn drei amâo mâo dưi, amâo djŏ klei Aê Diê ñu čiăng, snăn. Dôk anăn yơh yang jhat ñu bi kgăn drei. Brei drei mâo klei gŭ, čiăng drei pap brei kơ jih jang ƀuôn sang drei ala čar drei. Những người đã chết là Chúa Giêsu là vẫn bị là quyền lực là tối tăm, là không cho là được tự do, là không cho hiểu điều đang hiểu, là không cho là biết điều đang biết. Snăn yơh msĕ si yang jhat ñu ngăn chặn jih tŭ anei, ñu huĭ ƀuh hĕ klei jăk mngač kơ mơ̆ng Khua Yang Yêsu. Ñu amâo brei klei êngiê mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist ôh. Ñu gang jih. Klei drei amâo thâo, drei lač thâo, drei amâo ƀuh, ñu drei ƀuh. Klei drei čiăng ƀuh, ñu amâo brei ƀuh. Leh anăn klei drei amâo čiăng ƀuh anăn ñu bi gŏm hĕ anăn. Giảng Tin Lành là cho cái mù là sân sa là a điếc. Mù là theo nghĩa đen là câm điếc là nghe Tin Lành là hiện nay ở là Đêga là số người mù là tin Chúa là Giêsu là rất ít là so với là người sáng mắt. Snăn msĕ si hlăm anak čư̆ čhiăng Đêga drei hĭn lu mta klei mmăt ti ala čar Việt Nam. Wa Đêga. Snăn drei amâo thâo ƀuh msĕ snăn pia bum ală, msĕ snăn ñu amâo mmăt ală ôh, anei ƀiă snăk. Ñu pia snăn lĕ mâo anôk tlâo kdrêč êma đĭ sa thŭn. Chức vụ là Chúa Giêsu đã làm là cho nhiều người mù và được cứu rỗi. Mathiơ là chương 9 câu 27. Giăng chương 9, ñu blŭ mơh snăn. Mù tâm linh là không tin thần thánh, là nhận thức, là mù niềm tin, niềm tin thật là tin mù quáng, là rất tai hại, đưa về. Snăn drei ƀuh là mmăt hlăm klei drei đăo hlăm ai tiê drei, là mmăt drei amâo thâo hluh thâo săng, drei mmăt là anăn msĕ si thâo bĭt êlan ôh, truh drei đăo Aê Diê mơh drei rơ hĭn hlăm čar Thái Lan, hlăm čar Amêrika, hlăm čar anôk dap kngư drei, lu klei bi ngă, klei bi kah mbha ană djuê, klei bi kah mbha hlăm anôk êpul anei êpul dih. Snăn brei drei mâo klei bi mguôp hdơ̆ng drei. Drei đăm dlăng ôh kơ mnuih, drei bi dlăng kơ Aê Diê. Drei khăp kơ Aê Diê. Drei khăp hdơ̆ng drei, sĭt khăp Aê Diê. Drei bi pap hdơ̆ng drei, sĭt pap kơ Aê Diê leh. Hlăm čar Amêrika, hlăm čar Thái Lan anei, amâo djŏ čar drei ôh, čar anei drei đuĕ dăp leh čar Amêrika, čar Mi dih, drei nao hriăm kơ arăng. Ƀiădah ară hĭn là jih jang phung nao êlâo, jing ama jing amĭ, leh mâo mtô mjuăt hriăm anak čô, năm pei ñăo ñĕk đĭ êdeh êdâo, leh mă prăk êsei, leh tui si kđeh čiăng, amâo mâo thâo săng kơ klei đăo ôh. Amâo mâo thâo săng kơ anak čư̆ čhiăng Đêga drei ôh. Snăn. Không niềm tin là không tin thần thánh là vô thần, làm sao là cho là có niềm tin, ih ƀuh hă? Snăn. Pă, yang cho kẻ hà hiếp là được tự do, là tâm linh. Những người bị người khác hà hiếp, hăm dọa, những người bị viên chức là không tốt hà hiếp. Ih ƀuh snăn lu hĭn mnuih ñu bi ktư̆ juă, bi huĭ djăp mta ară klei ngă kơ drei. Snăn brei drei mâo klei mĭn kơ klei anei. Chồng vợ hà hiếp là xã hội. Snăn klei hdĭp mta hlăm ung mô̆, klei bi ktư̆ juă mơh, bi ngă mơh, ung mô̆, mô̆ amâo thâo săng ung, ung amâo thâo săng kơ mô̆. Snăn. Knhal tuč bi čăm, bi biêng, bi lui, bi phưi. Snăn yơh čiăng klei hdĭp Yuăn pia xã hội anei. Hà hiếp tâm linh là ma quỷ, là hù dọa, ngăn chặn. Snăn. B là làm cho người sợ hãi, lo lắng là không để tin tuyệt đối là vào Chúa. Không còn khả năng là tin vào là chính mình. Drei msĕ si drei kăn thâo pap lŏ kơ hlăm asei mlei drei. Drei amâo mâo ƀuh klei dưi ôh hlăm drei. Snăn. Snăn brei drei là ksiêm dlăng drei pô, si ngă klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă drei leh arăng. Snăn. Đồn đa là tin tức và đem thiên đàng là trần tai mọi người. Bài thánh ca là thiên sứ là hát trong đêm là Chúa Giêsu là giáng trần. Sáng danh Chúa là rên là các tầng trời là rất cao. Bình an dưới đất là đến sạch cho loài người là tất cả là mọi người là được tự do, là Thiên Chúa là ban cho quyền tự do tối thượng. Snăn êma, hiến pháp của thiên đàng, snăn ñu mâo klei bhiăn hlăm ƀuôn jăk Aê Diê. Klei bhiăn. Mỗi dân tộc là có vua, là có bản tuyên ngôn, là phải có hiến pháp, là chế độ, là quân chủ vua, là Chúa là người là ban hành hiến pháp, là chế độ dân chủ, là quốc hội, cơ quan soạn hiến pháp, lập pháp, là trong thời lập quốc Israel. Giê-hô-va là vua, là chế độ thần quyền, là trực tiếp là ban hành hiến pháp là trên hai bảng đá, là chính ngón tay Ngài viết. Ñu pia dôk là klei dôk phục truyền ñu čih tui anăn, ñu pia mơ̆ng Klei Kbiă, kdrêč 4, êlan 13, Xuất Ê-díp-tô, kdrêč 31, êlan 18. Nội dung là trong Xuất Ê-díp-tô chương 20 câu 3 đến 17, Giê-xu là Ngài giữ bản tuyên ngôn là hiến pháp này là cho vương quốc là Giê-xu là của nước thiên đàng, Mathiơ chương 5 câu 17, câu 18. Giăng chương 4 câu 15, 21, chương 15 câu 10, ñu čih snăn. Luật pháp của vương quốc thiên đàng là trong đời dân Israel là Chúa là đang trực tiếp là ban luật pháp. Klei Kbiă, kdrêč 20, 21. Snăn pia Phục truyền chương 31. Tổng cộng là có 613 điều luật lệ là dưới sự giám sát và chi phối bởi hiến pháp là 10 điều răn. Và trong 613 điều của Cựu Ước là chia ra là năm bộ luật lớn như sau. Ñu mâo êma tui anăn. Luật luân lý, luật nghi lễ đền thờ, luật thiên nhiên là luật dân sự, luật sức khỏe, vệ sinh. Snăn. Đến thời Chúa Giêsu là Ngài chính là chủ tể, là vua. Ngài ra lệnh bởi một số luật là luật nghi lễ, là thờ phượng là Chúa Cha, là nhận biết là Chúa Giêsu. Yôhan kdrêč 4, êlan 23, 24, ñu čih snăn. Anăn drei ƀuh drei mdĭr jăk Aê Diê, bi drei ti ƀuôn sang drei, drei amâo thâo klei bhiăn ôh. Snăn hĭn là ñu pia là luật thiên nhiên, hĭn si ngă luật thiên nhiên. Hlăm dliê kmrơ̆ng drei, djăp mta drei, ñu hriê mơ̆ng Arăng hriê mơ̆ng dưr, phă pơrai jih djăp mta drei. Klei bhiăn, klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă drei. Leh anăn klei hdĭp drei, si Yuăn pia sức khỏe anei lah. Snăn klei hdĭp sa, klei bi mguôp, klei anăn. Ƀơ čar Siam anei. Lung tung lung tăng gŏ bưng đa čum ao. Ƀâo hngir ƀâo blĭ mtam yơh amâo čiăng boh. Anak čô kăn tăm, kăn jŭm hriăm klăm juăt leh. Ih ƀuh yơh. Snăn. Sĭt drei thâo ñu hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê, ih đăo, ih đăo, dah hlăm klei blŭ anăn. Lor ñu ih, anăn sa čô, drei pia, lor asâo anăn hma. Snăn. Anăn brei drei phải hriăm klei anăn. Jih jang phung ayŏng adei. Luật dân sự là mắt đền mắt, là răng đền răng, là xem Mathiơ chương 5, chương 6, chương 7, ñu blŭ snăn. Năm, công dân vương quốc thiên đàng. Điều kiện làm công dân là thiên đàng là hợp pháp. Yôhan kdrêč 1 êlan 12 ñu blŭ snăn. Hlei pô jŭm ñu sĭt mâo, hlei pô đăo arăng ñu brei mnuih kăn jing anak Aê Diê. Vậy nếu công dân là thiên đàng, là bạn phải biết ai là chủ nhân của thiên đàng. Bạn phải biết là hiến pháp, luật pháp, là tuyên ngôn của thiên đàng. Bạn phải ý thức là được nghĩa vụ, là quyền lợi, là công dân, là thiên đàng và biết mình là phải làm gì. Ih ƀuh yơh. Tơdah drei thâo čô, anak čô Aê Diê, ƀuôn sang Aê Diê, là drei si ngă drei hŏng Aê Diê, drei đủ, Yuăn pia đủ chưa, đủ khả năng chưa, đủ được đặt tiêu chuẩn chưa. Drei mĭn či dah drei, hŏ. Drei djăp leh hĕ, klei mĭn leh hĕ, dưi leh hĕ, ka ƀiădah drei srăng mĭn či čiăng mâo klei hriăm nanao, drei bi mguôp nanao, Yuăn pia phải tập rèn luyện, rèn luyện điều tốt, snăn. Leh anăn tơ klei soh drei huê ñu lĭm, ya tơ ka djŏ, drei phải krah ñu tri ñu nanao, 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 čiăng drei dưi jing anak čô Aê Diê, jing ƀuôn sang Aê Diê. Snăn, ñu srăng yap ñu. Công dân Đêga phải làm gì? Snăn, mnuih ƀuôn sang anak Đêga si ñu ngă. Cầu xin Chúa là ban ân cho bạn biết mình là ai, là phải làm gì. Snăn kâo ăt bi mdĭl jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung ayŏng adei Đêga drei, anak čư̆ čhiăng drei kăp tăp hmư̆, hlăm čar Amêrika, hlăm čar Thái Lan, hlăm čar Dap Kngư, lŭm kŭ hă. Hmăng hmưi Aê Diê srăng đru diih dôk hmư̆ hlăm êwa angĭn, lăn mrâo, dê mrâo anei, hlăm jưh tơ̆ anăn. Amen.